Lakhain ko rahini Surupathar constituency along BJP MANDAL Committee atum ahin pen cepatir pi ponsi patumi apora khu Karbianglo Tanmas Council CM Tuliram rong hangaphan APHLC JI KATHAR aro atum CM aphan hangalama kia be pin pen alangli amephi kai ponsi meme henono ke hang kataram pona puthak ningduk cepaklang ponsi uthot BJP Surupathar MANDAL Committee atum ta APHLC JI KATHAR aphan amephi kai pon tanglo JI KATHAR non puta ke me kahino ingpai pon thekhelangma ake dok aki phik chini nelangma komachi adai ke do komachi adai kabe non puda chini nelangma chini nelang polote APHLC amai phu benchi ono lapen JI KATHAR CEM aphan dia chohang bek nangji puta Surupathar BJP MANDAL Committee atumahin pen ningjepon bokajan lang chiting pen sarbinong timung report TK News Jai Kathar Murdabat!